Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingpat kan nagagat ni Cherry nga aglaklako iti kankanan. Baknang mat a negosyante ni Edward, ngam kagura na dagiti babae, gaputa kunana, alinuko da kano, tatila ang kinabaknang na, ti kinayat da kankwana. Insingasing ni Arthur agayem na, nga agpamarang amarigrigat, tapno makasarak iti babae anapudno kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan lang mo't nga agpala ti aramidon ti trabahador yebro? Adda nalaglagan nga ipaaramid ko kan ka. Kas kumay, ti para iyawat iti hollow blocks kanag iti agas asintada, kasta kaday. Amumot kayam. O anya, umanugot ka kading agbalin at trabahador ko? Tapno di mo ko nakabuteng ko at trabahuan ti trabaho na iti marigrigan. Awatag ti karit mo. Ngam na awan makitak amay karikan na pudno a babae. Panawan ka. Ay sos, nula ko mamakitam ti kursunadak a babae a paraken ka, ay na, jakla mo asawan. Anyaya ti galad day ta a babae. Masiguradom ka de, akayat ko no kas pangarigan? Narigat lang tagsasaobro. Ngam na saysayaat, no si ka mismo ti makakita. Anya day tayo susuon mo anak kalaba, manang. Adda nakita ka nagpuros iti mais di tadaya. Ginatang ko, taiso ti inlingtak nga ilako. Ay naimas day ta. Nalaglagan pa ti trabaho na, tailing tamlaang. Ti suman, kat mabaybayag, tagbalkot ka pa'y. Wen nga rod, iso nga imbes adikat ko matigatangak. Idi nakitak day ti amais, ison ati ginatang ko. Imbag ata naranaam day ta ang mais, manang. Nagurdarak pa'y nga ikandak tumanen inton bigat. May mayat, takapuros, nasamit pa'y. Ginabayagan na puros, kat natamna yun. Nalipatak gayam nga imbagakan ka. Adagiti daan ti aramatem, wano alaem akawas mo iya probinsya apapananta. Anya? Pati kotsem, saan mo nga itugot? Ti kotsek ti pagluganan ta. At dayamat laborer a di kotse. Wenen, boss. Tungpalak ti magam. Kasta, agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tapno saan ka amabuking. Nagrigat lakit din ti agbiro kiti napudno a babae. Manjaksan. Tapno itod mo laangin karagiti saan mo akab kabagyan ti kinabaknang mo? Kas nang agpaiso no lakayak ton. Oh, apaya na paulimak ka. Mayat ka kadimot lang iti bagbagak. Wenlatan, boss. Oh, adda ka barbaro akadwa tayo dito eh. Inalaklatan, takaasimat. Awan trabaho na. Unlatan sir. Narigat ti awan trabaho na. Iso akin asyak kat inalakon dito eh. Awan gayam, Edward tinaga na. Siyakmat ni James, kabsat. Inala na kami mat ni boss. Gaputa, awan pagtrabahuan me. Narigat sa dati a trabaho. Ang anusan latan tapno adama ko na a trabaho, kabsat. Amang anusan ka lang anarwam. Ngam, kabayatan nga agbayag ka. Saan ton anarigat? Gumatang kayo ni ti suman. Naimas ti timpla na daytoy asuman. Da kami amis mo tinang luto. Kapid, hig mo ditoy. Gumatang kami kan Edward. Kabarbaro akadwami at trabador. Ay, mabit lang kapid. Ado pa'y mat. Lakwak pa'y dagito'y adda dito'y. Kita ang mga numaibusan kami kan Edward. Di ka madanagan, kapid. Ado pa'y tilakok. Dito'y tiim mo na ngay mayak. Diyay to mabati, ti inak isursor. Kasta ka de. Amangan ko maibusan kami. Sapay na imas day tasuman. Addaytan, kapid. O sige, mangalakan iti kukwayo iti kadwam ako nam. Siyak pay lang timang bayad. Takas-kastrak da ito kadwami.
Kasta ka di? Ay, kaasimot nga rod no saan pa'y ang nagsweldo. Ilibrem nga rod, ta kaasimot. Mangantan, Edward. Naimas ti suman aluto ti kapidwak. Inlibre nak mo tan iti suman, bro. Kasusweldo mi ngamin idi kalman. Linawas nga itad ni boss ti sweldo tayo ditoy. May mas ti suman ala ko na. Kapidwam kanina niya nagpinta sa balasang. Kapidmot ngamin ti awag yo. Wan, bro. Nasingpat day di kapidwak. Imbag ta kayat na ti aglako kat balasang. Idi nagturpos iti senior high. Saan na nakapagkolehyo. Naglakon iti kankanan, nga ilutluto da iti inana. Oh, anya ngay bro. Kaba alam ka di pa iti agtrabaho akas construction worker? Wala di mo mapampanunot. Kanayon ka di nga umay aglako iti kankanan, diyan naglako itay. Naimbag man ta di mo kagura da di abalasang. Ay sos, no awan ko maasawak ay kit armbag da di. Manmano ti balasang ama kaiturid nga agisursur iti lako akan kanan. Itaman pa nga dari na mo a babae bro. Simple a babae. Sayang, ta saan na nagtuloy ti kolehyo. Mabalin na nga ituloy no kayat na. Ta nakaturpos mo't iti senior high. Mabit lang mo't yung pat-atawan na panagadal na no kayat na. At dapay universidad ang mga i-offer iti trisem. Talulaang atawin ket malpasen. Umay ka di manan aglako ita, jay kapidwam iti kankanan. Ha? Ay, nalabit. Nulakat nagluto da iti inana. Umay lakid di aglako manan. Naimas di suman ngayon lako na di kalman. Pasaray sa bali ti ilako na nung naduma. Nusan na puto. Banana kyo. Kanda duma pa apang merienda. Nasaririt ka di, idi iso ti agad-adal. Ha? Ay, una. At dapay award na idi nagturpos iti senior high. Sayang lang, tawan kwarta busbusen na nga agkolehyo. No adda mga sponsor iti panagadal na. Kaya't na nga nga ituloy iti panagadal na. Ay, lakit di Hangam, Asino pa'y ita, ti adda na saya at ti panagpampanunot na, amang sponsor iti panagadal na. Ay, panagbabayad man nga tan. Iso anak kaaawid ka, anak ko. Ada ka di pagbayad ko, nanang? Amangan no awan manen. Inla ko ni tatang mo, jay dua akalding na. Iso na ti pagbayad mo. Ay, nagsaya atin, nanang. Kunak noing kayo pa'y agrimedyo. Napaninla ko ni tatang mo ti dua nga anak ti kalding na. Ay baglakit din tadadakkel ti anak dagiti kalding. Ni Insan Cherry, aglaklako ka di pa'y laang iti agduduma apang merienda, nanang? Muwan ti samot kaadwan agumatang kenkwana. Kat dagiti trabahador iti maararamid anak kalapas dag. Amang ano Armanda, kat makiasawa di na oras. Ay, no trabahador matlang iti construction. Ay, anyan to nga iti klasit panagbiag na. Ay, agregregat tulatan na. No siya, jak kayo ti agpalpalalaan nga agaram kanyak. Day tati unay ko kan ka anak ko. Kita amat ti pangisagsag makam iti bagay. Ne, si kamot insan. Nagawid ka man gaya man. Anya ngay manan day tayong susun mo. Kas kalabak-bakatan akanayon anak kay susun iti bigao. Insan, awan mat dakas na ti trabaho. Amang ano adagaram kan ka, construction worker. Makiasawa ka din? Awan pa'y planok ang makiasawa, insan. Nga ta? Amang ano ada construction worker, anapingat nga agar-aram kan ka? Awan mat Innakla-aglakla ko ijay. Adamat kitikan ka day ta? Ngam no siyak. Jak tutupan, tikas kadakwada. Insan,
Saan mo kumaatagibas si tantipada a tao? Gapulang iti makitkitam akasasaad, wenno trabaho na. Tinapatag, awan dakas ngar aramidan na. Naisakit mo pa, dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag. Seryoso ka mo't, bro? Mabalin ka di amaamuan no niya tagtartaray di taotek mo? Bro, ada planok amang tulong ka ni Cherry. Ngam kasano? Anya klase ti tulong? Di mo ko naatulungam ama panagla ko iti kanan. Sikawat. Alangan ngayon nak mo taglako. Anya nga rod ngay, kung na matulungam, Kaya't ko tagi-sponsor para iti panagadal na. Ngam, sikat ti agpamarang amang paadal ken kuana. anya, kayat mo apagadalan? Kat, anyan tumot ti supapak na. At amok amayat namang tulong iti kapidwam nga agadal. Ngam, iti may sa kondisyon pare. Mang tulong. Anya ko madayta kondisyon. Kabayatan ti panagadal na. Saan ama ki boyfriend? Ha? Sino ko madayta amang tulong? Tadapay kondisyon na. Tapno sigurado ang makaadal. Amang ano inton madamang agad adal kat maki-boyfriend. Di sayang. Saan ko amas umbatan dayta, bro? Padasak nga ibaga dayta kan kwa na. Sige. Mapan kanto iti balayda. Kat ibagam ti imbagakin ka. At nangamin amok at umultulong ka dagiti awan pagadal na. Akayat dati makaadal. Nay, itamad pa'y anak kaumay ka dito'y balay, James. At nangamin imbaga ti katrabahwak, ante. Anya ti imbaga na, taumay mo pa'y ibaga dito'y balay. At da kanumayat amang sponsor iti panagadal ni Cherry. Iti may sa kondisyon, ante. Asinaw, kan anya dayta kondisyon. Kabayatan kanong agad-adal, saan kanu ang makirelasyon iti asino man. Amo pa'y ngay dayta. Amangan no adan to supapak na dayta. Dayta ti saan kong amo, ante. Imbaga dala ang ngamin kanyak. Mas daawak man iti imbaga ti kapidwam ani James. Apay ka dinanang. Anya ti imbaga na kada kayo. Kan, nagkitaan nyo ka ni James? Imay dito'y balay, idi awan ka. Imbaga na, nga da ka numayat amang sponsor iti panagadal mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Asino nga'y dayta, nanang? Katrabahuan ka no ni James. Dayta mati ko na itay. No katrabahuan na? Kasano ko maamatulungan na? Katrabahador matlaang. Kaya't asawan dayta. Pada tayo matlaang amarikrigat. Saan ajay trabahador amismo? Am muna ka no. Anyat ko na ni Cherry, bro. Kumanugot ka di. Awan ni Cherry, di napanak di balayda, bro. Ti inana tinakasaok. Kat, imbagam iti inana ti imbagak. Un bro, hangam. Agdwa-dwada. Amang anuan niya kano ti supapak ti amin. Di na kadi kaya ta makaadal ti anak na. Kayat damat. Hangam, di da kayat ti mga ramat iti sabali a tao. Kasta ka di. Sayang nga rod no kasta. Makaadal ko ma. Tapno saan nga aglaklako iti kankanan nga agnanayon. Apay adi ka nagpatulong iti ibagbaga matao. Tapno nakaadal ka. Kahit saan ka kumaakas kanyak a construction worker lang. Nabiit pa'y anam-amok niya tao ama nagtulong. Sa may sa nataengan akon. Mabain akon nga agadal pa. Seryoso ka kadi iti ibagbagam apa ng tulong mo kini Cherry? Well bro, adasim kan nga asik kan kuana. Ta may sa abalasang ket kayat na tikas di klase ti pagsapulan. Bro, di mo kadi amo at ti ayat ket mangrugi iti asi.
Adan samot na magbaliw di tatimang ka na pusom. Adayamat natang ka na puso. Iti ngamin kalabas. Kaguram dagiti babae. Gaput ako nam nga agpapadadaan ang loko kan ka. No addaw masidagkan ka. Daras mo ti pumanaw. Nagiti empleyadok dagijay. Darasem dati umasidag kanyak no dandanin panangan wenno panagmimerienda. Dahil jay lang tinapatag kadakwada. Di mailibrik kadakwada. Intun kuan. Madamag ko nga dagayam sa bali akadaikdan. Si kamot gayam, kasim sin Imelda. Iyam amukan katika trabaho ki je construction site. Isun Edward. May samat at trabahador ay pagtrab-trabahuan. Madlaw unay ama inaran kayo akanayon. Takas lanaksat ti kudilyo. Ha? Si kamot. Agpapada tayo laang. Uray si kamot. Saan kamot anapu daw? Idin to tagigyan kay je syudad. Imbagla kanyak. Taada ambisyon ko iti biyag. Iso nga agad adalak. Ngamda kayo ngay. Kas tayo latan iti agnanayon. Unay daytan, insan. Nangag ko ti saritaan nyo. Kat saan samat ama iparbang ti imbagam. Ta isakit mo dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag. Dita kayo manlangan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.